Shalom Mamanginang, Pajupang Musihita di program tahun, program ibadah minggu tanggal 25 Januari 2026, minggu patolu hondung Epipanias, turpun jamita di minggu tasadarion ima nadiainan sian kitab Hagai, bidu 2, mamukasin ayat sada, tolas tua sia, di bagasan topik minggu, Jehovah mengalehon hadameon, Allah memberikan damai sejahtera, turpun jamita boy tajaha di kolom deskripsi, soran ma penjelasan di khotbah. Amanginang zaman sonarion mungkin jok do tarabigi manang mungkin hita pehia do mandok do utabu manang dumenggan zaman najolo maribakon zaman nasonarion. Zaman dulu lebih enak atau lebih baik daripada zaman yang sekarang. Isarana zaman najolo dau murah situ horon dibandingkan zaman sonarion. Lebih aman najolo dibandingkan sonarion. Dangarong dope panako dang palagudang dope begal manang huru-hara atau keributan massa. Arong do musim mandok dau dumenggan najolo maribakon sonarion. Marhonaan maun tu taringot tu pendidikan dohot aka persikola. Zaman najolo maila do hita molo dipisang guru. Zaman sonari guru penunga dialo. Molo digotel guruna mamitor melapor do tu polsek na tuana. So binoto manangaha dia jaron naka guruna di sekolah sonarion ina kana tutuai tu akadongan na. Jadi hira-hira songon mana masa di partikian ni penurirang Hagai di hal Israel. Di tiki Raja Kores naik tahta gabe raja di bangsa Persia, Roma baga-bagana tu sando hala Yahudi na adong di luar ni Persia. Disuruh mana sida mula tu tanah, jala disuruh mana sida pajonjokon bagas joro ni debata nasida. Alai amanginang, dang sude hala Yahudi mula tubuh na pasugina. Adong do sadeba na tinggal di Persia, termasuk maun nasida na ung tubuh di Persia. Dohot aka horno poso yang sudah lama tinggal di sana. Kalau nakana tua-tua nama nang gumodangan mula tu Jerusalem. Dung mula nasida tu Jerusalem, dang mamitor diulau nasida memang toran ni Raja Koresi, imana pajonjokon bagas joroni debata. Gumudangan do nasida fokus lahu pajonjokon jabu nasida. Jadi masalah bak do pembangunan ni bagas joroni debata na padua honi. Pola do sampai 10 tahun leleng na asa sidung, sampai margati Raja Persia, sian si Kores satu Raja Darius. Jadi gudang do alasan na nama bahil lambat pembangunan non. Na parjolo halak Yahudi na mula tu Jerusalem, gumudangan do akan tua-tua nang marumur. Jadi dang pola sigop be nasida karejo. Na dua hot terbagi do tik kinasida di napa jonjokon bagas joroni debata dohot na mangula laho masari ngulu-ngulu. Dang rumikot di hilala nasida panjonjokon bagas joroi daripada mengelului persimangan. Nah, alasan napa toluhon jala omana terutama gudang do halak nalias mangida bagas jorona di patupai ala geleng. Dang bolon songon bagas jorona parjoloi. Nungaloja nasida panjonjokon hape dilesengi dope na di patupan nasidei. Gabeta tamarohan nasida jalala semago masih mangat nasida pahujut ton pembangunan ni maka nagabe labat. Dia pulih debata rohan nasida napa jongjokon bagas jori di dok debata pirma tondim hamu sandok bangso ni tanoi jaladat dati mangula ai ahu dodonganmu. Molo debata rodongat tadi na saulauta na ikut saud do jadi na sinak kapan rotai. Saud do sidung ulau ni, saud do jongjong nata patupai. Selama itu dikerjakan untuk kemuliaan nama Tuhan dan bukan untuk mencari pujian-pujian atas diri sendiri. Dia 5 di dok debata tu nasida masih hohot do tondiku jongjong di tonga-tonga muna alani unang mabiar hamu. Neng dohonon nan dison unak kamu mabiar di ngulu muna. Di si panganon do si inuman molo masih tutu jala tulus doro hatta mangula si ulauta lao pasangapon goreng debata sari honon di debata do nariko di nguluta diet walu di do mamuse au do na puna perak jala au do na puna sere ikon bahenoku gumodongan hamuliaon ni joro na perpudion sian na parjolo on mga lusi kritikan do leseng-leseng ni kahala na pesimis di kahala na patupahon bagas joroi. Huturun ni debata do langit do tano do laut do daratina jalaguhan nama joroon do tamuliaun. Geleng pe bagas joron ni debata na dipatupai alai na marhuaso do debata pasangapon bagas joronai aibano do na puna sa perak do na puna sere. Na penting ulahon mana sa tolak ni gugota debata na pasikopon. Do your best, God will do the rest. Inna di bahasa Inggris. Berikan kemampuanmu yang terbaik bagi Tuhan, maka Tuhan akan melengkapinya hingga menjadi sempurna. Nasi pasaton di jamita manginang na parjolo, papos barohata tu Jehovah jaladat dati ma na mangula. Jidok di ayat 4 pirma tondim Serubabel pirma tondim ale Joshua pirma tondim sandok bangso ni tanoi jaladat dati hamuma mangula ay ahu dodonganmu pola dosa petulu hali jidok debata pirma tondim kuatkanlah hatimu margogo maho
Tuhan Israel lagi menghadapi hamaulan hati hai serba hurangan jala saya dihosomi bangsona sendiri dina pajojokon bagas joroi. On masada bukti bahwa takas do di boto di bata ahana dihilala bangsoi jala ditona tu nasida asa margogo nasida dina mangulaon saka di bata. Taingot mamanginang molo de bataru na marsuruh hita na so jadi tongoson na hita ada orang soju mulo di parbuhali. Sebelum Tuhan mengutus kita, pasti terlebih dahulu dia membekali, memperlengkapi kita agar kita mampu menyelesaikan tugas yang telah diberikan. Sonarion di awal tahun 2020 namun, gudang do hita nama biar manatap tahun na baron. Gudang do hal-hal nama ben hita pesimis lah mulus tahunon. Arong may alani persahita na sumber na malum. Gebe tubuh rasa putus asa di rohata. Arong may alana stres ala di gudang ni utang. Manang alani alasan-alasan na asing. Di do di batatu hita marhite turpukon, pirmatodim, margogo maho. Keberhasilan suatu usaha sangat ditentukan oleh pikiran yang positif, tangan dan tenaga yang kuat, dan hati yang kuat. Molo di hati Indonesia, hasil tidak akan mengkhianati usaha inna. Itu makana ikut diulahud do. Dang boy holan berencana. Iman tanpa perbuatan adalah mati ini nasi Jakobus. Molo saya ragu-ragu do hita na mangulahun ta, ujungna ulaun na ta ulaun ipe, gebe saut jadi so jadi, tupa so tupa. Songon Apostel Thomas dah. Ibana kan saya ragu-ragu tu Yesus. Maulhian ibana persaya di barita heon ni Yesus i. Ujung-ujungna dung lao ibana tu India pajongjokon huriana disi, huriana di pajongjong naipe, gabe mal-mal ma persaya. Sampai sonari dang marna maju ha Kristenan di India. Hindu do gumundang adisan. Jala 10 tahun na perpudion, gabe agama Islam do na semakin maju disi. Jadi papa sumaruhat tatu debata, ai didok diayati au dodonganmu. Molo nunga debata nama dongan hita, isi maharosi habiarota. Molo jolo mana saya mangarhei manginang na tau saya rong doi dang nalaho magoi alai sonari bohado baherot ta membalas hujatan dan hinaan dengan hasil dengan karya alan margogo mahita dina mangulaon ulota jeladat dati mana mangula aidang adong jabar ni halak na parmalas didok diupasan ni halak batak aduh pidung toba siru barua pidung harangan halak na losok mangula jadian rapar mangan na paduahon hasanga pon na umbalga di joro na parpudi sian joro na parjoloinna. Di pada Nairobi arong do sada pangatusian ikon jongjong do bagas joroni di bata asa tua di bata sian surgo jalamian mai bana di bagasan joroi dungi pe asa boy adong di bata di tonga-tonga nasida madongani nasida ai ido namasa di partikan si Musa ido musia namasa di partikan di Raja Salomo alai hita halak Kristen na mangolo di pada nai baru taraja umiro hita do bagas joroni di bata pamatak tau do bagas joroni di bata jala Kristus managabe uluan na ido nagi oranna Immanuel, Allah bersama-sama dengan kita. Allah ada di dalam diri kita, Dia menyertai kita senantiasa sepanjang hidup kita. Didok dia sia, gumudangan doha mulia ni na parpudi sian na parjolo. Hita halak Kristen nang tinobus ni Jesus marhite hite munarna na durus di hau pinar silang. Nunga malua hita sia dosa. Nunga di pada mehu kita dohot amana di surgoi. Ido na mambeda ho kita dohot bangsa Israel di pada Nairobi. Bangsa Israel ikon saya pasahat ton pelian situ tungon do asa dia pini di bata. Ipe ikon mula kula di pasahat aladang hea cukupi laho manubus dosa nasida. Hita lak Kristen na mangulu di zaman sonarion nunga ditebus Yesus dosata sahalis tu saluhutna. Dang perlu beta ula pasahat ton pelian situ tungon ni ay nunga di sesa dosata nunga di pitori di bata hita marhite-hite persyata. Kita telah dibenarkan oleh iman. Napatulo na manginang toktong mamarpak kirimon di tonga-tonga ni hamaulon. Tuhan Yesusi ndang hea di janjion ibana tu hita molo ta ihuton ibana ikon gabe sonang maparngulota di portibion. Gariada balik sado. Matius 10 lalu. Tongoson nasida dohamu tujolo ni akapangonggomi dohot tujolo ni akaraja ala niau. Bahan panindangio tu nasida dohot tua kasih pelebegu. Dan karena aku, kamu akan digiring ke muka-muka penguasa-penguasa dan raja-raja sebagai suatu kesaksian bagi mereka dan bagi orang-orang yang tidak mengenal Allah. Matius 10:22. Hosoman nisalu jolma dohamu ala niguarhu. Alai nasa na manahan rodi ujungna ido paluonna. Kamu akan dibenci semua orang oleh karena namaku, namun orang yang bertahan sampai pada kesudahannya akan diselamatkan. Taida marisona manginang portibion pasahaton haporsuhan dot parukilon ala debataro na mga leon hadameon. Dunia ini memberi anda tekanan tetapi Tuhan memberikan kita ketenangan. Di portibion na manginang jodoh hita direhei, dileaya kajolma. Dunia menilai kita dari apa yang terlihat. Mulu adong di hita sangat majolma tu hita. Mulu suara di hita leas maruhana mangida hita. Ala ida ma dada namar didabohi anggo pasu-pasu di bata.
tusu de jolma do di pasat ibana hadamionna. Kedamaian yang diberikan Tuhan kepada kita tidak bergantung kepada apakah orang lain menghargai kita atau tidak. Identitas kita bukan dari apa kata mereka. Na boy do dohro ni jolma manangah taringo tuhita. Alai boharo di do Tuhani taringo tuhita jolma. Yesaya 43 ayat 4. Di mana argado ho huida marmulia jala ahu makoholongi ho. Oleh karena engkau berharga di mataku dan mulia, dan aku ini mengasihi engkau. Unang losa ka hata-hata ni halak manguhumi dirita. Ayo lasara do panguhum na tigor. Doho na sitong. Ima ibana nang mate jala nang hehe sian hamatani. Ima Yesus Kristusi. Atong molusongoni manginang di minggu Epipania son, minggu hapapatar ni Tuhani, tapuji jala tapasanga ma Tuhani di bagasan las ni roha, di bagasan hiras ni roha, ay arga situtudo hita di hadapan na. Amin. Ima jona boy huwa geho kami, mudah-mudahan mohon boy mangurupi kadongan di laho para dehon akajamita tu minggu nang ro. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.